Mi ta, mi no ta kere den religion, pero mi ta kere den Dios. Of algun ta bisa, mi ta kere den Jesus, pero mi no ta kere den iglesia. Of nan ta bisa, mi ta kere den Dios, mi no ta kere den Jesus. No tin awoki tur kos. Pero esei no tabata e kuminsamentu original di e pueblo di Dios. Nan tabata felis i kontentu di pertenesé na e famia di Dios. I e iglesia ta esei. E iglesia ta e pueblo eskohí di Dios. Ta p'esei nos muchanan mester risibí e boutismo fo'i mucha chikitu. Tin algun mayornan ku ta preferá di laga e mucha boutisá te ora e ke. E ora bo ta bo no ta dunando bo yu e grasia i forsa ku e tin mester fo'i mucha pa e lanta ku e grasia di Dios. Anto despues no puntra dikon a pasa loke a pasa ku su bida. E ora e promé kristiannan tabata sinti orguyo di su identifikashon komo yunan di Dios, komo pueblo di Dios eskohí. I ken por pertenesé? Nan tabata pensa na kuminsamentu solamente hudiu, pero awor aki Hesus a kambia tur kos, no solamente hudiunan, tur hende por bira pueblo di Dios. Basta bo kere, basta bo risibí boutismo i kere den Dios ku Kristu ta Hesus i kere den su palabra i biba segun su boluntat. No? Ora nos ta cristian, no solamente pa nomber, sino ku nos mester pa Juan esaki ta hopi kla. Bo ta cristian si bo ta obedece Dios su mandamentu. Asina bo ta mustra e mundu ku bo ta di e pueblo escogi, sino bo ta manera e mundu.